party chedo rap song chedo rap dhorom chedo rabi sidami banga khai ke kisung lukote isi unity sikai ke dagedo asi tum kar bidum da isi kai ke unity do nang itum kheya kisung loten nange Christian nange honghari nange Hindu nange song amoni nange dhorom amoni tu chipu pe pin pen chiplak pin pe tum unity do na tum chingrum pelote lahani tum khei ke hayang thek se nili hok pono asinon kalitan imanius phangcho alang like khei aphan longri long pat kaching hon biga joine alang ni afrana mut me chipi delo lasi darigin ko da trokani dispul na chinglai ku tame da kame CM kai tame pu pono asama CM kai tame kaninge pon kalbeno Thomas Council pen lak khora lo la pen state government pen lak kebra lo total 15 lakhs rap lo la pen hem of son mat family toman doreng hot pinang jip lo di mana teng salang di pon ko la pen just met pe la visual apu tha kalong da iti jithan pon chomang tarik khopen January tarik khopen ke January 5 pen ke hadak fencing kai poplo ase hala bang ke kopi ko son ya step bang ke deng po nang chaklo itum tame rat na chonghong dun from nang itum kalbiang long rat atau kanu kedo kalbiang long rat itum just met pet kalbiang Thomas Council ase itum pressure chipilang ko pressure chipilo te ke claim ple avelo claim jog jilo claim back po si ning thelo si pravjin pen kalbiang Thomas Council ta labang so step deng pa mo nang li jong si ke claim ke da mi sente nang li phan si kai ke ta rat ke ahir jume doji dat hidupi obe himilo la pen hidupi arat cingrumti pini nilitum alangli khai anok be mate khai songya pu se hongnang ko menius thangchu alangli khai phanan kaching hon lo lan lo khai phan ajoine se alangli apran chipida se alangli kache song lo odak pijar ke song hangar strike long kache song lan long thin chapathe thi ti reng te reng pa joine pen si alangli longri long pat jok wan nai pa joine se alangli khai sentiment ke do pen se alangli thi te thi reng te reng pa joine se alangli apran tipi dat pen se ka song lo la pen lan ko se karbi a khai reng dok reng ni pat do long han alangli apran tipi dat apa alangli han ta me nilitung isi pen ke apran tipi dat joine alangli khai longri jok wan nai pa joine se alangli panta isi pat piglo la penalang de khai anok be di di tumot konglo hi di hawar pen tame lati lan se alangli akar dong peningham prem me padu tulong pa meji phan chomrong so chomrong me padu tulong pa meji phan ni tum alangli phan arnam hi tume hang pi khonglo la penan se litum itum chiki brum nang posi itum chingwai si tiwe chiki brum si ladak trading license pen teklok land pata pen chenglok la pen utor borbil pen chenglok la pen irrigation along le davolong kamaji pen ang ton itum chiki brum si itum hanga strike dolo aposi la pran ke nam ju alarms tam sap so chethanam nang ding chet lo jongnam nang kok jongnam de un ede te tim kar bianglong mate kar bianglong Thomas Council atum ajakong kawe posi apran nam nang lu patani li hok wan ji posi hok banang kong patang te nitum hanga strike kido choche junji 15 days jogelo taring ko raisi ajo nili tum phan learn order atum wangsi nitum phan hilinang yong pami hilipan kang pami si nili tum ate hang along nang ton clock si nitum phan nang pon lap amasi tuliram rong hanga ke hai ninge lo medical treatment aphan se ke pon alang refresh me theng no polo inte medical treatment aphan plo tang te kaita medical treatment han ke alang litum wang lo doctor pen wang lo nurse pen wang lo ada wang po na lo wang pon yang sang wang inte alang li dat ten di tuol ni chingwai na taring ko rahe ni ten di tuol ni chingwai nang po me sen le ni tum han taring ko rahe si ajo alang li ni tum han terrorist nang ki tin si hilikaman pen wang si ni tum han nang ka arrest ke wang ke medical treatment kali delo lage totally condemn lo medical treatment kali mate medical treatment pote kai ke ta nurse doctor unta wang sini tum han vigilant pen chenglok ta nang pi bom nang pa jir bom nang check bom nang lang bom bos tame alang li kopi ko son pene medical treatment pa joine pene tum han nang arrest nang pon lo amasi jasmet pe rat tum bang chetu lo
ama ni tum tame jog lo sitame akai lichon rong pha alang ni tum hane ghati medical treatment han bondet sitame bondet pe nang ko wang thulo hai nang chi thon dun thulo sitame isi che than na la wang ne lo hai than pui nang sitame isi step ki deng abang ni tum ki chun pu ang deng chun ke chun jelang sita isi step pen langdam pote ki chun lo puta chi hok me matha me mane Karbi Anglong aprang a generation le langdam sitame hanga strike choche jun je pin ka chi song ge kom ulang bon non de lang bon choche jun je pin ka chi song ge aji dingklui ben ka chi song choche jun je ke non de lang amasi Karbi Anglong Autonomous Council ajakong dokok ta claim une de si state government wangsi state government atum ke wang long tame minister nang sunang kok lo Ramesh Pigu ta pen DGP tame nang sunang kok lo ta ta ECS step ke deng mana ECS step ke deng that means ECS step ki chun lu putani tu mat hapon ase ko ane Karbi Anglong akidu ka kisung aki boy do piglo che song piglo sitame Karbi Anglong Autonomous Council dikai ke dambom titilo hemat idi sita Karbi Anglong Autonomous Council apu anaka pheri lo je wang hai he lam thi sita daso lam ke ninje je step ta deng de initiative ta deng de amasi state government pen wanglo minister nang sunang to education minister Ramesh Pigu nang sunang ko DGP tami nang sunang ko amat state government pen nang sundet pen api ching wai lo 10 ani si alang linang pathikang lo 10 ani le ching wai nang polo ama rat atum tame kangchil kalang it pason lo jo rat atum tame lo ana ning kipung lo ana kangchil kalang it lo ekdom hur jodulo suluk soda ka tomon do pok pen jok alang nitum puthot state government atum step deng lo 26 mane taring ko da truck ani nili tum phan protester pen chenglok la pen hodak nang ki japon atum phan iglison rong phal la pen ka perfect do olang la dak nang ki japon atum pen ni tum ghati rong supi dispul along si chingwai lo hodak chingwai pen akimanga son ta nitum akimanga son ta nitum than lo ki chi than lo alang nitum step nang deng dun bang ke claim po pasi nang pulo la si state government pen ke claim non paja kong Karbi Anglong Autonomous Council han PL lo dasili tum bangsi jasmai pet ke itum si president po jasmai peli tum si Karbi Anglong Autonomous Council ha pressure pinang po ate state government pen dengel lo ke claim non pu turirang rong hang da pu el lo ke dasi isi akati song da nitum kachi theklong ke kicheng si dang la persona step ke deng state government pen ching ke cheng la pen isi pachini ponji nitum chesong bo mahut tame Christian atum bunang kok po song dhrom party la me vanun etima sita Christian atum tame fadal atum ta nang sunang kok lo fadal atum tame nang sun sai pinang bang kati song step long guys tame fadal atum tame nang sun si hera dak nili tum phan anam ka dom bi afan wang lo la sini tum tame alang ni tum han churu lo alang ni tum ta hodak ke wang pen kalang ni ta inut Christian amen pen ke kalilo alang ni ta inut Karbi o ka vi pen ke plan inut Karbi po amen pen alang ni tum ke wang po alang ni tum fadal abitung atum ada ke wang pen churu lo ni tum la pen state government pen tame alang ni tum nang kedeng pa churu lo la pen 26 ani tame hadak ni tum kachingi ka chethanon kame Assam CM Himanta Biswa Sharma ke hai tame alang ni tum akadimana teng alang li step na teng pm meseno la pen turinam rong hanga ke hai sinon ke jasmet pet claim nang pol hai puthai pon dasi isi ki itum jongnam nang ji Karbi Anglong Autonomous Council ajak ko ngavelu pagi tum chini dang nang podak se athel hai ki Karbi Anglong Autonomous Council tim Karbi Anglong ke claim nang ji akam si state government tum nang claim rong badal ke thirak me mi alam binong de thirak me mi la ke hokla Karbi Anglong Autonomous Council tum ke claim nang ji ajak kong do ko karang tu ajak kong chichini ne dersi state government tum nang chingki nang kok lo state government me chingki ke der chok hai phutha ke sita pini ani Karbi Anglong Autonomous Council ke ajak kong ngavelu lasini tum jongdam nang kok lo lasi ahok lo pini ni tum ladak HDP long jasmet pet ka chingrum nang kok ni tum song dhorom party pin pen hala bangso ani apran ke dam je alang li men ke Imanius phangcho alang li ke kalitang lo non ke alang li phan ke kalitang pu seok nang pola pen alang li ke kheya songjap po khe nok be po Imanius phangcho alang li phan ni tum pini song dhorom party pin pen kalitang de Karbi wapo se li tum ladak sikimo sai